Ua yog koj nqus tsis thwj ne. Tshuav rau xwb. Tod, koj ua tsis laiv raws sij hawm ces tuag xwb. Kuv tsheb ces loj kiag, tshuab, nqus, tshuab kiag hauv. Yuav rhuav ke thiab los tuag los no, kuv tsheb mas loj li os. Tuaj no, txhob pub dim pa. Nyiam dua. No tod. Lub no yog lub es pa DUI tau, tsis tawm li, thov tau noj muab noj lawm ces tshuab tsis laib ces tsis laib li na. Tsis tawm li as. Cas tsav twb yog tsheb nyuaj tag npaum no. Kuv tsis nyob qab, kuv tsis nyob qab. Kuj tsav lwm lub tuaj. Cas tsis tawm tiag tiag, nws twb hais rho nyias nws tsis tawm los. Rov qab nyem puas yog? Ok, clear li os. Koj tshuab, tshuab teb pais. Ok, tau, tiv cav lauj, pass, tod, tod, tiv kiag. Tshuab, tshuab, tshuab.